Aphrangsi media korte atum aphan labangso adim along kevang apot kero pilo. Neli men Rangsi-im Terang, neli rong Sarsing Terang arong Dadhora. Laso alam abangke ahok lo, nanglitum nangkarju labangso alam abangke ahokpet alam lo. Kedamtang ahut tame labangso aghat along, labangso aghat along ke nelitum Dadhora Dipluso asor abangke labangso aghat abangke aningkanvang seta lasi nelitum ke kehat nanglo apot aghat abang hat nopik. Lason thaksi kedamtang aningkan ahut tame EM, Education in Charge, Richard sir alangli tam nangcherapdun bomlo. Seta pining abangke la kecheng pen jitu patang pin an setame alangli ahin pensi nangcherapdun pensi labangso dolong ke kimponlo. Alangli ahin aphan ke labangso nangcherapdun apot ba la anchot le nangcherapdun kali, kaprek kaprek ta nangcherapdun bomlo seta alangliphan ke lasi nelitum Dadhora Dipluso arat abangke alangliphan ke ning aklong pen choro parpiklo, lasi kedam non kevangji an tame alangli aphrang mesen pen kepaklemji aphan tame nelitum abangphutin tame nelitum hirjume abang. Non la chek ko adelong tame alangli nangcherapdun bomlo. Tangte lapen kopisi nangtum akenang lang laso alang aghat along khat along khat nangtum. Ahok lo, nangli labangso aputhak nangkarju puke la chek adolong aningkanvang tame nelitum EM sir pen nangrap pensi nelitum don bomlo. Sam pining thot ta alanglisi angton dak nangcherap pensi labangso dolong abang kimponlo. Seta labangso dolong ta kimlo, teroi longlo. Seta non EM sir aphan, anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Howraghat LA Dorsing Ronghang sir alangli ahin aphan tame choningrilo. Ye labangso aghat along chek adolong don bom pen tame puthot kemesen adolong, RCC adolong ason nangpipon thutha ba nangpiponji aphan matha pontha pusi nelitum Dadhora Dipluso arlok pen ke choningriponlo. Chek adolong along ilitum EM sir nangpilo, nelitum Dadhora Dipluso arat setame ning arong parpiklo lapen ning sampiklo. Laso logot nangcherapdun lake aningkanvang setame ilitum VDC chairman sir Koi Rongphar lapen Town Committee Chairman Mongol Sing Terang alangtum banghini setame nangcherapdun ver aningkanvang setame lapen pini arni setame alangtum nang-archakdun kluk lapen arjapidun kluk EM sir along punon, kethe keding along punon alangtum si nangchingki nangchethan pilo. Si alangtum aphan neli ahin pen setame choro parpik lapen la dolong chot puta kali, aphrang setame la alang kethe ahut setame ladak aghat abang hat nopik setame EM abang JCB akejoi nangpisi patiroklo, dolong, laso dolong kimke ko setame ilitum chehela longlo lapen anparta dolang ladet kali, la dolong det pu kali, laso dolong det pu kali, lapu Upper Dadhora Langtuk Rongphar lapen Longki Teron arong setame alangli batta hini thom lo JCB nangketoi, tovar lason inghan kanglem haihui setame alangli methang apocket jongjong pen EM sir setame nangpilo, alangli nangraplo pu anta. Lasi nelitum kadokave arat tame ning sampik alangliphan sorsar thai ave, non amat ke itum EM sir aphan tame. Mo setame non ako neli ta pu thule thotpo mo chonghan korte puson thaksi alangli pu nangkerap bom ateng pulote alangli aningkanvang setame nangrap bom nangpo. Setame non abang ke labangso dolong aphan abang important mate ardi nang-enpi aphansi neli ahin pen setame choningripon. Bah, na.